dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 23 Sikpar ni 30 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Lailenpi khuapi ukhruainak le hmunram daihnak kong ah CDF nih thawng an thanh. Chin ralkap hna nih Rezua khuapi an lak i an humhak cang. Caimayo peng Chaunghni khua sakhan ralkap thazaang chap ding in a rami sac ralhrang le BGF hmunram hngaktu an kah hna. Ralbawi telchih 11 an thi. Ralhrang chungtel pali mipi ralkap ah an i fonh. Mese peng in a kirmi sac ralhrang Karenni ralkap phufonh nih an kah hna, pakul an thi, pakhat an tlaih. Kale peng Yanci Aung sakhan lak kahdohnak ah ralhrang 16 an thi, 17 an tlaih hna, ralthum tampi an lak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Lailenpi khuapi ukhruainak le hmunram daihnak kongah CDF nih thawng an thanh. India Myanmar ramri um Lailenpi khuapi hrambun sac Khalaya 304 ralhrang sakhan cu CNA, CDF Thantlang, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Matupi Battalion 2 le tualchung hrambun CDF Mara ṭangṭi phufonh hna nih 2023 November 24 ah tlamtling tein an lak khawh i an humhak khawh cang tiah CNF nih November 28 ah cathanh an chuah. Kaphnih kar kahdohnak lio ah kan him khawhnak ding ah tiin caan karlak chung ral a hrialmi tualchung mi hna i an harsatnak bawmchantu mizapi, Mizoram ramkulh in tualchung mi hna, mizapi bawmchantu phu hna cungah kan i lawm tuk tiah CNF nih an langhter. CNF, CNA le Maraland Council CDF Mara cu kahdohnak ruangah ralhrialmi tualchung mi hna nih him tein an kir ṭhan khawhnak ding ah tiin hmunhma zohfelnak thianhlimnak cu mizapi hna dirpinak le kalpinak thawngin kan tuah tiah CNF nih thawng an thanh. Lailenpi khuapi cu India Mizoram ramkulh le Chinland karlak mizapi ralhrialmi hna pehtlaih umkalnak ah siseh, kahdohnak he aa pehtlaimi kong pehtlaihnak ah siseh, humhimnak ca zong ah siseh, hmunram daihnak le upadi lei zong ah a herh tukmi khuapi a si. Cucaah CNF, CNA le Maraland Council CDF Mara cu mizapi himnak, hmunram daihnak le India Myanmar ramri chung ummi hna le ralkong he pehtlai in umkal pehtlaihnak caah a ṭhancho khawh nakhnga tualchungmi hna nih anmah pumpak in an tuahmi Lailenpi mizapi ukhruainak cu kan dirpi i kan kalpi lai tiah CNF nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Chin ralkap hna nih Rezua khuapi an lak i an humhak cang. Chin ramkulh Zotung hmunram Rezua khuapi cu tlamtling tein kan lak khawh i kan humhak cang tiah Chinland Defense Force CDF Zotung nih phungning tein thawng an thanh. ZZLMS operation tiin khuapi lak kahdohnak cu Chin ralkap CNA le CDF ṭangṭi phufonh hna nih 2023 November 26 in an thawk i November 29 zinglei suimilam 10 tluk ah sac ralhrang sakhan pawl cu tlamtling tein an lak khawh tiah kan theih. ZZLMS cu Zotung, Zophei, Lautu, Mara, Senthang le Ṭangṭi phu unau hna an si tiah tualchung thawngzamhnak nih an langhter. Rezua khuapi lak kahdohnak ah CDF ralkap pahnih an nunnak a liam. Kahdohnak ah sac ralhrang nih cunglei in a kah bawmh i kahdohnak a fah ngai caah kaphnih in a thimi le hliamhma tuarmi an um tiah The Matupi Time nih a ṭial. Khuapi lak kahdohnak ah tualchung hriamtlai chungtel ralkap panga nih hliamhma fak tuk lo an tuar pinah CDF Zotung in Salai Sanlo Tha le CDF Mara in Salai Bawi Za Mang hna nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. November 26 in Chin ralkap CNA le CDF ṭangṭi phu hna nih khuapi lak kahdohnak hram an thawk i November 29 zing suimilam 10 tluk ah an lak khawh pinah sac ralhrang 25 zong an tlaih hna i hriamnam tam ngai zong an lak khawh chih tiah The Matupi Time nih a ṭial. Taimayo peng Chaungni khua sakhan ralkap thazaang chap ding in a rami sac ralhrang le BGF hmunram hngaktu an kah hna. Hmunram kulh Caimayo peng Chaungni khua sac ralhrang sakhan thazaang chap ding in a rami le BGF hmunram hngaktu sac ralhrang hna cu mipi ralkap nih an kah hna caah BGF ralbawi commander major pakhat Notaya tal in 11 an thi tiah an langhter. November 27 ah Mon ramkulh Ceihmayo peng Ṭaungkale khua Ṭaungkale sakhan in Chaunghni khua sakhan ah thazaang chap ding in a rami sac ralhrang phuṭhen 22 44 number 4 ralkap training cawng liomi hna le BGF hmunram hngaktu phufonh rallam cu mipi ralkap Federal Wings le KNLA Battalion 16 tlangṭi phufonh nih an kah hna tiah theih si. November 27 zanlei suimilam 12 tluk ah kahdohnak thawk a si i sac ralhrang thazaang a derthawm caah zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah hnu an kir tiah an langhter. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang chungtel pali ralthuam chia in mipi ralkap ah an i fonh. Sac ralhrang ralbawi commander pakhat le BGF ralbawi commander major pakhat Notaya telchih in 11 an thi. Ralthuam tampi an lak. Mipi ralkap chungin pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih si. Mese peng in a kirmi sac ralhrang Karenni ralkap phufonh nih an kah hna. Pakul an thi, pakhat an tlaih. Loinko khuapi lak kahdohnak in ralkap thazaang chap ding ah Mese peng in a kirmi sac ralhrang hna cu Karenni KA ralkap phufonh nih an kah hna caah ralhrang pakul an thi, pakhat an tlaih tiah Karenni KA KNIC nih an langhter. Karenni ramkulh Mese peng sac ralhrang phuṭhen 55, 66 hna cu Phasang peng November 25 in 27 tiang hnu an kir chungah Karenni ralkap phufonh nih an kah hna tiah theih a si. Luanko khuapi lak kahdohnak in a kirmi sac ralhrang kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu KA, KNPLF, KNDF, PDF Karenni ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter. Luanko khuapi lak kahdohnak hi November ni 33 ah thawk a si i tuni tiang kahdohnak pehzulh in a fak. Sac ralhrang a thimi le hliamtuarmi zong an tam. Ralthuam zeimawzat an lak rih tiah theih a si. Kale peng Yanchiaung sakhan lak kahdohnak ah ralhrang 16 an thi, pasarih an tlaih hna. Ralthuam tampi an lak. Sagaing ramṭhen Kale peng Yanchiaung sac ralhrang sakhan lak kahdohnak ah ralhrang 16 an thi, 17 an tlaih hna. Meithal zun 30 telhchih in ralthuam tampi an lak tiah NUG nih a langhter. November 21 ah thawk in 23 tiang ah Kale peng Yanci Aung ralhrang sakhan cu mipi ralkap Kale pengkomh battalion 2 4 5 6 Pakapha drone hriamtlai phu SR4 KKG CNDF le PKDF phufonh nih luhhnawh in an kah i an lak. Ralhrang 16 an thi, 17 an tlaih hna. Mipi ralkap pakhat nunnak a liam, pariat nih hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak hmun in mipi ralkap nih meithal zun 30 telhchih in ralthuam tampi an lak khawh tiah an langhter chih. Shwe khuapi mipi ralkap nih an lak ralhrang pariat an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Hongmalim peng Shwe khuapi cu mipi ralkap nih an kah i an lak tiah NUG nih an langhter. November 21 zing suimilam 6 tluk ah Hongmalim peng Shwe khuapi cu mipi ralkap phufonh nih an kah i November 22 zanlei suimilam 6 tluk ah an lak khawh tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah mipi ralkap nih ralhrang pariat an tlaih hna. Ralthuam tampi an lak chih tiah an langhter. Kale khuapi sang cheukhat ah sac nih tualchungmi hna inn an check i tangka, cycle le phone an lakpiak hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuapi chung sang cheukhat ah atu lio hrawng hi sac ralhrang nih tualchungmi hna inn luhhnawh in an check hna i tangka, cycle le phone pawl an chuh hna tiah tualchungmi hna sinin kan theih. November 27 lio zongah Kale khuapi Cha-U Tira sang number 5, number 6 hmun um biaceihzung hnulei hrawng cu innkhat hnu innkhat in an luhhnawh hna i an check hna pinah biahalnak zong an tuah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ṭamah 11 in ralhrang pawl nih inn pakhat an luhhnawh i tangka sing 200 leng an lakpiak hna. Dakahsa he naihniam in a ummi pakhat nih Dakahsa cu phone a chawnh hna i bawmh a hal hna caah sac ralhrang pawl nih tangka cu a ngeitu sinah an pek ṭhan. Biaceihzung hnulei hrawng cu inn dihlak nawn in an check hna tiah min langhter a duh lomi tualchung mi pakhat nih Zalen ah a chim. November 28 zongah Kalaymyo khuapi Sahmu zung le Cawtungpin sangthar um tualchung mi hna inn zong sac ralhrang nih an check hna i hramhram in phone le tangka an chuh hna tiah theihchih a si. Sac ralhrang pawl cu mawṭaw paruk in an rak phan i Sahmu zung nichuahlei lamtonnak hmun ah an mawṭaw pathum cu an dirter. Sahmu zung in nitlaklei hmun ah a dang an mawṭaw pathum cu an dirter ve. Cu hnu ah sac ralhrang pawl nih inn cungah an luhhnawh hna i an phone pawl an checkpiak hna. Cycle aa chawkmi pawl zong an checkpiak ve hna i cycle le phone an chuhmi hna zong an um tiah Sahmu zung sangmi pakhat nih a chim. Cawtungpin sang zong ah sac ralhrang panga nih tualchungmi hna inn luhhnawh in an check hna i inn pakhat ah sing 15, a dang inn pakhat ah sing riat leng an lakpiak hna. Inn pakhat ah sing thum, a dang inn pakhat ah sing ruk le phone zong sac ralhrang nih an lakpiak hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Muse khuapi ah sac kuttang Pyitusit phu nih Tuluk rammi pakhat le sertlinglo ngakchia pakhat an kah thah. Shan ramkulh chaklei Muse khuapi ah sac kuttang Pyitusit ralhrang phu nih Tuluk rammi nu pakhat le a fa ninga lawng a simi ngakchia pakhat cu an kah thah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. 2023 November 28 zanlei sang ah Muse khuapi ah khua a sami Tuluk rammi Eme timi nu pakhat le zarhkhat hmanh a tling rih lomi a fapa pakhat cu sac ralhrang kuttang hriamtlai phu Pyitusit nih an kah thah hna tiah tualchung thawngzamhnak nih a langhter. Muse khuapi ah November 28 zan ah Pyitusit ralhrang pawl an lut i tualchung mi hna inn pawl cu mei vang hlah u an ti hna. Tuluk nu nih a ṭih hna ruangah mei a van i ralhrang nih an kah caah a fa ngakchia te zong kuan nih a khen ve i an nufa in an nunnak a liam tiah tualchung mi pakhat nih Shan News ah a chim. India Uttarakhand vawlei tanglam cawhmi nih a chilhmi hna rianṭuan 41 cu ni 17 hnu ah dam tein an chanchuah khawh hna. November ni 12, 2023, India ram Uttarkashi vawlei tanglam cawhmi nih a chimhnawhmi hna rianṭuan minung 41 cu an ni 17nak ah an dihlak in an chanchuah khawh cang hna tiah theih a si. Vawlei nih a chimhnawhmi hna rianṭuan minung 41 cu an dihlak in pipe 90 centimeter pe thum hmang in pakhat tete in an chanchuah khawh hna tiah theih a si. Vawlei tang in chanchuahmi hna minung 41 hi mizaw mawṭaw hmang in sii-innpi ah kalpi an si hna. Hi kong he pehtlai in Union Minister Nitin Gadkari le Mahindra Group Chairman Anand Mahindra hna nih chanchuahnak rianṭuantu hna cungah lunglawmhnak bia zong an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.